Second honor, Roslina Manto. Ipon Bepilon. Frankie Papa. Porter Samuel. Emily Cruz. Abby Bakianosos. 12C. Principal List, Sanatu Makisima. Rejoice Hartman. Kesap pwan kechiw. Jacinta Tapia. Brian Inek. Brian Inek. Tabitha Kumo. Saiwara Poti Achi. Mercy Louis. Score. Harrington Takaya. Harrington Takaya. Jocelyn Simina. Rini Kena. Saiwaran Alexon Sam. Kopi. Kopi. Principal list, emon chok a for point. Reason pisek. First honor, Santi Navarro. Aichen Andrew. Aichen Andrew. Silas. Faisal Pakian. Mary Anthony. Manu Alfonso. Manon! Gently, Akitaki. Sameria Petrus. Toby. Toby, Principal Liz, a wor ruemon ra 4 point. Taibi Naritos. Yeah, I'm wearing a dress. Kevin MC. Junior out. Katali Otomona. Melvin Miares. Chelisa Santiago. Chelisa Santiago. Nien Mesei Alfonso. We're always excited for the next. Benjamin. First runner, Reverend Rosian Jos. Second runner. Second runner, Bailey Raven. Skimbo Sirao. Katmia Saiti. Iech Niekape, Beautiful Masao. Iwe, ouse mochen ekis nikitu ngeni 12G Special Award. Mei wor unungan ekkei 12G, ei section ekkana fis ikenai. Iwe mei wor ekkei unungan ra nom won Principals Entertainment, the Best Entertainment Quarter Award. Iwe, ir repwe kamoch kien bathroom non ei quarter. Repwe pwan kamoch kien nouch kei speaker. Iwe, repwe pwan angei snack pass non ei ier. Iwe, ru ran repwe asoso, resap sukun, repwe kan seni nesor. Iwe, chon sukun, ikei ra nom won third quarter, Principal's Best Entertainment Award, a ngeni Akino Naru Wata. Tuesday Lucas. Esita ewe kokumi, nie parapar. This is Chuuk High School Typhoon family.